終日か。この電車は京浜東北線快速大宮行きです。電車駅は浜松町までの各駅と東京、神田、秋葉原、上 JK22。Please set your mobile phone to silent mode and refrain from talking on the phone. 田町。お出口は右側です。The next station is 田町 JK22. The doors on the right side will